Hello, welcome to my channel. I'm Aniko. In this video, we will continue the topic of the previous lesson, how to answer the question, what are you doing? What are you going to do? Mit csinálsz? We will take some examples of what we can say if we are going to an event. Let's get started. Event is rendezvény. The plural is rendezvények. Event, rendezvény, events, rendezvények. If we want to say that we are going to an event, we typically use the suffix ra or re. The choice between these two depends on the vowel harmony of a word. Back vowel words take the suffix ra. Mixed words usually take the suffix ra. Front vowel words take the suffix re. Here is the next word. Exhibition. I'm going to an exhibition tomorrow. Holnap egy kiállításra megyek. Exhibition is kiállítás, and it takes the suffix ra. You can always repeat the sentences after me. Milyen kiállításra mész? What exhibition are you going to? For example, például photo exhibition, fotókiállítás, or if you like music, maybe one day you will go to a musical instrument exhibition, hangszerkiállítás. What suffix would you add to these words? Fotókiállítás, hangszerkiállítás. Fotókiállításra, hangszerkiállításra. Let's move on. Let's go to a performance. Előadás is performance or lecture. Here is the example sentence. I'm going to a theater performance at the weekend. Hétvégén egy színházi előadásra megyek. Theater performance is színházi előadás. The suffix is ra, színházi előadásra. Do you like gardening? Szeretsz kertészkedni? Gardening is kertészkedés. Gardening lecture, kertészeti előadás. If you want to say, I'm going to a gardening lecture this evening, this is, egy kertészeti előadásra megyek ma este. Let's go to a workshop. Workshop. I'm going to a communication workshop. Egy kommunikációs workshopra megyek. Egy kommunikációs workshopra megyek. Do you like painting? Maybe you wanna go to a watercolor workshop. I'm going to a watercolor workshop. Egy akvarell workshopra megyek. Let's have a party. A birthday party. Birthday is születésnap. We can also say szülinap. Birthday party, születésnapi party. Or szülinapi party. For example, I'm going to a birthday party. Születésnapi partira megyek. There are also other words for party, for example, buli or zsúr. Buli
is a colloquial term. This is very often used by young people. If we use this word, we say buliba megyek, szülinapi buliba megyek. Zsúr is very often used when it is a party for young children. Szülinapi zsúr. In that case, we say szülinapi zsúrra megyek. Gyerekzsúr, children's party. Let's go to a festival. Let's go to a wine festival. Wine is bor. Festival. I'm going to a wine festival. Egy borfesztiválra megyek. Christmas is coming soon. People like to go to Christmas markets. Christmas market is karácsonyi vásár. How would you say in Hungarian, I'm going to a Christmas market? Egy karácsonyi vásárra megyek. Let's be a bit serious. Let's go to a job interview. Do you happen to know the word for job interview? Job interview is állásinterjú. How would you say I'm going to a job interview? Állásinterjúra megyek. I'm going to a job interview. Állásinterjúra megyek. And now it's your turn. Gyakorlás. Alkoss mondatokat. Make sentences. How would you say, I'm going to an exhibition? Egy kiállításra megyek. I'm going to a photo exhibition. Egy fotókiállításra megyek. I'm going to a musical instrument exhibition. Egy hangszerkiállításra megyek. Let's see the answers once again. Egy kiállításra megyek. Egy fotókiállításra megyek. Egy hangszerkiállításra megyek. How would you say, I'm going to a performance? Egy előadásra megyek. Milyen előadásra mész? Let's say, I'm going to a theater performance. Egy színházi előadásra megyek. Here is the next one. How would you say, I'm going to a workshop? Egy workshopra megyek. Milyen workshopra mész? What kind of workshop are you going to? Communication workshop. I'm going to a communication workshop. Egy kommunikációs workshopra megyek. How would you say, I'm going to a watercolor workshop? Egy akvarell workshopra megyek. Egy kommunikációs workshopra megyek, egy akvarell workshopra megyek. How would you say birthday party?
Születésnapi party or szülinapi party. What is the right ending here? Szülinapi buli. Szülinapi buliba megyek. Szülinapi zsúr. Szülinapi zsúrra megyek. Szülinapi parti. Szülinapi partira megyek. Once again, buliba, zsúrra, partira. How will you say job interview? Állásinterjú. How will you say I'm going to a job interview? Egy állásinterjúra megyek. Állásinterjúra megyek. What is the phrase for Christmas market? Karácsonyi vásár. Mit csinálsz hétvégén? I'm going to a Christmas market. How does it sound in Hungarian? Egy karácsonyi vásárra megyek. Well done! I hope you liked this lesson. Thank you for watching. If you liked the video, don't forget to subscribe. Bye!